Куноос ӧжыт ӝегатско, уг ке пыро, о ведь, ми соосты тазьы ӧжытак бертӥзы донгытӥськомы, ӵалякгес отсэтӥ, капкаетӥ мед пырозы шуыса. Чугунэз кутон ныд, ухват куно пумитан арберилы пӧрмиз. Тазьы, пе, Вавож ёросысь Ӟозлуд-Какся гуртын вашкалаос куноосты пумитало вылэм. Та гуртысь сям-йылолъёсты, кырӟанъёсты но эктонъёсты утe фольклоръя «Бӧляк» калык ансамбль. Нош тазьы Ӟозлуд-Какся гуртын шулдыръяськон дыръя сюанъёсын экто-кырӟало вылэм. Ансамбльзы 40-тӥ аръёсы кылдэмын. Ог вакытэ та ужзы дугдытэмын вал. 2004-тӥ арын ансамблез выльысен улӟытӥзы но «Бӧляк» шуыса нимазы. Нош 2009-тӥ арын ансамбльлы калык инлык сётӥзы. Малы именно «Бӧляк», да, ведь история «Бӧляк», со ведь родня нимаське, да, ведь милям гуртамы, Ӟозлуд-Какся гуртамы, воршуд но групповой, кызьы родовые группаос вань шуод-а, мар-а, тани Вавож «Бӧляк», да, ведь Квачкам «Бӧляк». И милям со ужасьёсмы каждый со родовой группае пыро. И со понна озьы ик нимзэ но ми карим-а, мар-а, «Бӧляк» шуыса. Та дырлы огъя Россиын но элькун вожвылъяськонъёсын уно вормонъёссы люкаськемын ини, дэремъёссы но бӧлякъёслэн ас выжыысьтызы. Та Вавож районысь, кызьы, кускинчош дэрем, кышномурт дэрем шуиське. Мон библиотекаын ужай вал, куке ансамбль кылдӥз. И вот библиотекаын кылдӥз уголок краеведческий. И отчы туж трос удмурт дэремъёссэ сётказы. И вот ансамбль кылдытыкумы, мон соосты выльдӥ. Та гуртын сям-йылолъёссэс пичи дырысен утьыны дышето. Бӧлякъёс вӧзын будо покчи бӧлякъёс но. Нылпи ансамбльзы но 2004-тӥ арын кылдэмын. Мынам бабуше, песянае ветлэ вал бӧляке, и со монэ репетицие кутылэ вал. И со дырысен мон, ку пичи вал, ветлӥсько вал ини. Ветлыса та покчи бӧляке, мон тодӥсько, тросгес но, тросгес но тодӥсько Удмуртия сярысь, традицияз. Вашкалазэ тодытэк азьлань улон буш но бездыт луоз, тае ӟеч тодо но валало бӧлякъёс. Малпаназы азьланяз репертуарзэс паськытатыны. Со понна покчиосын ӵош гуртысьтызы песянай-песятайёсын пумиськон ӝытъёс радъялозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс».